A felly dyma droi nôl at Ioan 5. Ioan 5, 21 i 27. Os oes gyda chi Feibl a bod e ddim yn distraction, please, bydda fe'n syniad i chi agor. Fel arall, falle bydd y geiriau'n dod nôl ar y sgrin wrth i ni fynd. Ond drychwch, mae wedi bod yn wythnos braf. Mae wedi bod yn wythnos sych hefyd. A dyn ni'n gallu delio gyda sychder yn iawn am dipyn, a dweud y gwir ar ôl geia gwlyb hir, mae'n gallu bod yn braf iawn cael sychder. A dyn ni'n gallu delio gyda fe am dipyn yn dyn ni. Ond wrth i amser fynd yn ei flaen, mae delio gyda sychder yn mynd yn fwy a mwy anodd. A dweud y gwir, wrth i amser fynd yn hirach a bod hi'n barhau yn sych, mae'n mynd yn mwy a mwy blinderus bod o fewn tywydd sych. Ond yw i, a dim jyst yn blinderus, ond ar ôl tipyn mae'n mynd yn beryglus, ond yw e, i ni fel cymdeithas. A mae syched ysbrydol fel hynny hefyd. Dwi'n yn gwybod os yna rai ohono ni sydd yma y bore yma, neu sy'n gwrando ar-lein, dwi'n cymryd yn bod ni ar-lein, sydd wedi mynd trwy ein holl fywydau fel hyn. Gan wybod dim byd ond sychder, a'r sychder yna yn cynyddu dros amser. Os yna rai ohono ni yma hefyd, sydd falle wedi canfod y ffynon. Dyn ni ddim mewn sychder yn hynny o beth, dyn ni wedi canfod y ffynon, ond dyn ni heb fynd nôl at y ffynon ers rhy hir, ers tro byd erbyn hyn. Pan fi'n gweud ffynon, beth ydw i'n siarad am? Wel, y dŵr yna, dyn ni angen, y dŵr sy'n dod trwy ffydd yn Iesu Grist. Dyna beth mae'r darlleniad amdano y bore yma. Y geiriau allweddol yna, ffydd yn Iesu Grist. Ond wedyn, beth yw ffydd? Beth yw ffydd? Gair bach, gair syml, gair cyfarwydd falle? Ond mae'n codi cwestiwn pwysig. A dyna'r cwestiwn mae'r darlleniad gobeithio'n helpu ni i ateb. Cwestiwn holl bwysig, achos mae ffydd yn ein achub ni, mae ffydd hefyd yn ein cynnal ni fel Cristnogion, ond beth yw e os yw e'n gallu gwneud y pethau mawr yna, ac o le mae ffydd yn dod. Mi fyddwn ni'n gweld wrth fynd drwyddo bod yr allwedd i hyn mewn sawl ffordd yn adnod 26 yn y darlleniad, yn y geiriau ac yn y ffaith fod gan y mab yw Iesu Grist, fod gan y mab fywyd ynddo ef ei hun. Dwi eisiau jyst gweddio cyn i ni fynd ymhellach yn hyn. Gweddion. Arglwydd, please, agor ein llyged i'r cwestiwn yma, i'r ateb yma. Beth yw ffydd? Please, rhod y eiriau di i mi. Please helpa ni gyd i glywed dy eiriau di yn hyn, y bore yma. Mwyn dy enw. Amen. Okay. So, beth yw ffydd, yw'r cwestiwn mawr. Cyn bod ni'n gallu ateb o'r testyn, mae eisiau mynd just twtch nôl yn Ioan 5. Dyn ni wedi neidio mewn i Ioan 5 fan hyn. A dwi'n gobeithio hefyd, just i weid hyn, y bydd yna gysylltiad amlwg yn dod i'r amlwg rhwng beth sydd gyda fi bore yma a beth sydd gyda Sam heno o Genesis. Gawn ni weld. Gwaith yr ysbryd yw hynny. Dyn ni ddim wedi cael yr amser i gymharu nodiadau yn fwy na ambell i alwad ffôn. Ond, ta beth, Ioan 5, cyn hyn, beth sydd wedi digwydd? Wel, geiriau Iesu yw'r darlleniad, geiriau Iesu. Mae Iesu'n siarad gyda yr Iddewon, dyna beth mae'n gweud, yr Iddewon. Pwy yw'r Iddewon yma? Wel, Iddewon Phariseaidd, dyn ni'n gallu cymryd yn eitha clir. A just cyn i Iesu ddechrau siarad, mae fe wedi iachau claf. Dyn oedd yn sal iawn, oedd yn gloff, Iesu wedi iachau, a mae'r Phariseaid wedi beirniadu Iesu am iddo fe iachau
ar y Saboth. Y Saboth yw'r diwrnod sanctaidd yn yr wythnos Iddewig, a hynny'n dod o'r Hen Testament ac o'r gyfraith. A maen nhw'n beirniadu Iesu am iachau ar y Saboth am resymau crefyddol. Maen nhw'n beirniadu Iesu am resymau crefyddol oherwydd y gyfraith o'r Beibl. Maen nhw'n defnyddio'r Beibl, yr Hen Testament, i feirniadu Iesu. Ac maen nhw'n anghywir wrth wneud. Maen nhw'n gwybod y geiriau i gyd, ond maen nhw'n anwybyddu y gair. Ac felly, beth sydd gyda ni yn yr adnodau yma yw ymateb Iesu i'r Phariseaid, i'r Iddewon, i'r feirniadaeth hynny. Mae Iesu'n cywiro nhw, a mae'n dysgu gwirionedd holl bwysig iddyn nhw, sef pwy yw'r gair go iawn, ond dim jyst hynny, ond o fewn hynny, beth yw natur ffydd byw, yn hytrach na crefydd marw. A mae e am iddyn nhw, a mae am i ni glywed beth yw ffydd go iawn, beth yw ffydd yn Iesu. A dyn ni'n gallu torri lan o'r geiriau yma mewn i 2 bennawd. Yn gyntaf, y ffaith taw ffydd yw allwedd bywyd. Yr allwedd i fywyd. Mae yna ddarlun fan hyn. Mae fel sy'n bywyd wedi cuddio mewn stafell ar glo. A mae angen allwedd i fywyd. A wedyn yn ail, gobeithio byddwn ni'n gweld taw bywyd Iesu ynddo ni yw ffydd. Mae hwnna'n swnio fel beth mawr iawn i ddweud. Mae yn beth mawr iawn i ddweud. Bywyd Iesu yno ni yw ffydd, a'r gwahaniaeth mae hynny'n wneud. Felly yn gyntaf, ffydd yw'r allwedd i fywyd. Edrychwch gyda fi os newch chi eto ar adnodau yna yn y canol, adnodau 24-25. Nethwch chi sylweddoli yn yr adnodau yna, Iesu'n dweud, yn wir, yn dweud wrthych chi fod y sawl sy'n gwrando ar fy ngair i yn meddu ar fywyd tragwyddol. Mae'n dweud, mae wedi croesi o farwolaeth i fywyd. Mae fe'n sôn am farwolaeth fan hyn. Mae'n sôn am y meirw. Pwy yw'r meirw? Be ddyle fod yn ein meddyliau ni pan dyn ni'n clywed Iesu'n sôn am y meirw? Rhyw cyrff yn y bedd? Wel, ddim cweit. Mae'n sôn am ni, just pobl. Pobl ddynol. Ni yw'r meirw yna. Dyw hwnna ddim yn beth ffasiynol i ddweud, wrth gwrs, yn ein dydd ni. Mae rai ohonych chi fan hyn yn y brifysgol, neu mynd i fynd i'r brifysgol. Dwi'n cofio ffrind i fi, pan o'n i'n y brifysgol yn y flwyddyn gyntaf, yn ffôl iawn, ond ddim yn anghywir. Rhywun wedi gofyn iddo fe, would you go out, oedd e'n Lloegr, would you go out with a non-Christian, oedd y boi ma'n Christian? Would you go out with somebody who wasn't a Christian? A dyma fe'n dweud, yn 19 oedd yn dweud, na, because it would be like dating a corpse. Wel, boes bach. Oedd e ddim y peth mwyaf sensitif i ddweud, ond oedd e wedi deall rhywbeth oedd gan Iesu fan hyn y geiriau yma. Dwi e ddim yn beth ffasiynol i ddweud yn ein dydd ni. Dwi e ddim yn beth neis i ni glywed Iesu'n dweud, ond mae'n holl bwysig. Mae'r Beibl yn glir. Dyn ni fel pobl yn ysbrydol yn farw. Ydyn, dyn ni'n cerdded o gwmpas yn fyw. Ydyn, dyn ni'n bobl gydag emosiwn a bob math o bethau eraill. Dyn ni wedi creu ar llun a delw Duw. Ydyn, ond dyn ni yn ysbrydol yn farw. Mwy na hynny, rydyn ni'n byw mewn byd lle mae marwolaeth yn teyrnasu. Chi'n gwybod beth yw teyrnasu? Marwolaeth yw'r brenin yn ein byd ni. O'r foment dyn ni'n cael ein geni, dyn ni ar ein ffordd i'r bedd. Mae rhai ohonych chi fan hyn, tyma bach yn fwy eiddfed mewn blynyddoedd, gan roi mewn ffordd fwy sensitif. Dych chi'n gwybod hynny. Mae rhai ohonych chi fan hyn yn llai eiddfed mewn blynyddoedd, yn fwy ifanc. A byddwch chi a ni yn gweld hynny, yn profi hynny, yn teimlo hynny. Dyn ni'n byw mewn byd
lle dyn ni ar ein ffordd i'r bedd, bob un ohono ni. Mae'n cyrff ni yn araf dadfeilio. Chi'n gwybod beth yw dadfeilio? Torri yn ddarnau. Dyna sy'n digwydd i'n cyrff ni. Unwaith chi'n taro 19, 20, 21, it's downhill from here. Okay? So mae'r ienga sydd yn ystafell, heblaw am Ezra bach, wedi dechrau just about, neu ar fi'n dechrau ar y ffordd lawr. O oes, mae cyfryngau cymdeithasol. Mae yna bethau ar y things yma sy'n addo, ga i ddweud y gair Botox, ga i ddweud y gair breuddwydion Silicon Valley. Chi wedi clywed y gair transhumanism? Yr addewid yma bydd AI yn rhoi bywyd tragwyddol i ni. Chi wedi dod ar draws hyn eto? Os chi ddim wedi, mi newch chi. A sawl peth arall o'n cwmpas ni sy'n addo bywyd tragwyddol. Falle ddim yn y geiriau yna, falle jyst mewn llun. Llun deniadol, llun delfrydol. Ieuenctid tragwyddol. A ga i ddweud, nonsens. Dim jyst nonsens, celwydd yw'r pethau hynny i gyd. Achos yr arglwydd dduw sydd wedi ordeinio, sydd wedi caniatáu i ni fyw mewn byd o farwolaeth. Ac a dweud y gwir, mae'r Beibl yn dysgu bod hynny'n dda i ni. Hanner munud, so mae hwnna'n dda i ni. So dydy e'n dda i ni i orfod delio gyda poen a clefyd a colled a marwolaeth ac yn y blaen. Ond mae'n dda i ni yn ysbrydol. Achos mae'n dal drych, fel edrych yn y drych, mae'n dal drych i fyny i reality ein cyrff, reality ein bodolaeth ni ein hunan. Rydyn ni wrthi yn marw. Ac a dweud y gwir, rydyn ni eisoes yn farw. Rydyn ni yn marw ac yn farw yn barod mewn sawl ffordd. Ac os dwi'n dweud rhywbeth newydd i chi bore yma, mae'n bosib fy mod i un neu ddau, o'n i ddim, please, newch chi gyd nabod y reality hynny, acknowledge o fe. Okay? Dwi ddim yn dweud celwydd, gofynnwch. Mae hyd yn oed y byd yn gwybod y pethau hyn. Okay? Dwi ddim yn dweud celwydd. Dyma reality. Peidiwch dal mlaen i'r illusions sy'n cael eich bwydo i chi, pa bynnag oedran ydych chi, yr illusion sy'n bwydo i chi o'r byd o gwmpas. Ond mae yna fwy. Okay? Mae Iesu gyda mwy i ddweud ar y mater. Achos yn adnod 24, nid yn unig ydy yn sôn bod ni yn farw, sôn am y meirw am arwolaeth, mae hefyd yn rhoi'r allwedd i ni fi. Yr allwedd. Darlun fy mhen i, dyn ni mewn un stafell marwolaeth, popeth yn y stafell yn mynd i farw, mae yna ddrws. A mae yna allwedd i'r drws, a tu hwnt y drws mae yna stafell arall. Okay? A dyma geiriau Iesu yn adnod 24. Y sawl sy'n gwrando ar fy ngair i, ac yn credu yr hwn am hanfonodd, mae fe, neu hi, yn meddu ar fywyd tragwyddol, ac yn croesi, yn mynd trwy'r drws, yn croesi o farwolaeth i fywyd. Chi wedi gweld bod yna 3 cham fan hyn yn geiriau Iesu? Gynta, gwrando ar eiriau Iesu i ni. Yn ail, credu pwy sydd wedi anfon Iesu, sef y tad. A trydydd, meddu. Beth yw meddu? Perchen. Beth yw meddu yn Saesneg? Perchen. Gafael mewn. Take hold of, neu grasp, neu rhywbeth fel ni. Meddu ar fywyd tragwyddol. Dyna y camau, 3 ohonyn nhw, dim jyst un, 3 ohonyn nhw, sydd gyda'i gilydd yn arwain o farwolaeth i fywyd. A'r gair ar gyfer 3 cam gyda'i gilydd yw ffydd. Nawr te, dyna'r allwedd. Y 3 cham yma gyda'i gilydd yw'r allwedd. Dyma sail yr holl fywyd Cristnogol. Dyma'r allwedd i'r stafell arall. Bywyd tragwyddol yw'r gair mae Iesu'n iwso, yn ei ddod nôl at hynny. Does na ddim allwedd arall. Okay? Fi wedi gweud wrthoch chi, mae fe'n wir, test it, mae fe'n wir, dyn ni mewn stafell, sef bywyd, lle mae marwolaeth. A mae yna stafell arall lle mae bywyd. A does na ddim un allwedd arall yn mynd o stafell marw i stafell byw. Mae hyn yn holl bwysig.
A sylwch, fi wedi galw'r pethau yma, y 3 rhan i ffydd, y 2 rhan, fi wedi galw nhw yn camau, ond dyn nhw ddim rili'n gamau fel un ar ôl y llall. Dim cweit. Maen nhw fwy fel rhannau gwahanol o berthynas. A fi eisiau chi feddwl am, falle, fy mherthynas gyda ngwraig i. Y gair am y berthynas sydd gyda fi, gyda ngwraig, yw priodas. Ond mae'r gair priodas gyda gwahanol rhannau i'r gair, okay? Beth yw priodas? Wel, ymhlith pethau eraill, ymroddiad llwyr i'n gilydd mewn bywyd. Yn ail, priodas. Rhywbeth lle dyn ni'n cau bob un, pawb arall, allan o'r union berthynas yna. Okay? Ydy, mae plant yn bwysig, oes, mae ffrindiau, mae yna deulu, wrth gwrs. Ond o fewn y briodas, mae jyst 2 ohono ni. Dim 3, dim 4. Pwysig, 2. Mwy na hynny, mae priodas hefyd yn cynnwys yr ystyr bod yna addewid o ffyddlondeb rhywiol, corfforol, llwyr rhwng ni. Heb hynny, dwi'n yn briodas. Mae priodas yn cynnwys, ynddo fe, y posibilrwydd. Dwi ddim bob tro'n dod yn wir, a mae hynny yn dwylo Duw, pwysig iawn, ond y posibilrwydd o ddod â phlant i'r byd. Mae un o'r rhesymau, pan fod priodas yn glir iawn yn y Beibl, dyn a menyw. Yr arglwydd nath creu hi fel yna, Duw a menyw sy'n gallu dod â plant i'r byd. Ac yn y blaen, mae lot mwy allan i ddweud am briodas. Dwi ddim yma i siarad am briodas. Dwi yma i ddweud mae priodas, un gair, mae'n golygu lot o bethau. Ffydd. A heb y pethau hynny, nid priodas yw hi. Yn yr un ffordd, ffydd. Does dim hanner priodas yn bodoli. Mae hanner priodas yn briodas sydd yn torri. Does dim hanner ffydd yn bodoli. Dim rili. Mae hanner ffydd yn ffydd sydd yn torri neu falle ddim erioed wedi bodoli. Un peth yw ffydd, ond mae rhaid ni dorri ffydd lawr, mae Iesu'n gwneud e fan hyn, i ddeall yn iawn. A mae diwynyddwyr ar sail popeth mae'r Beibl yn dweud am ffydd, yn tueddu defnyddio 3 gair i helpu ni ddeall be mae Iesu yn pwyntio at fan hyn. Y geiriau yw gwybodaeth, cydsynio ac ymddiried. Okay, just am 2 funud ni'n mynd i wneud darlith nid pregeth. Bear with me, okay? Darlith diwynyddol. Knowledge, assent, trust. Beth yn wyneb y ddeiar ydw i'n siarad am fan hyn? Wel, mae ffydd yn angen gwybodaeth. Gwybodaeth. Mae angen, dim just gwybod, mae'r gair Cymraeg adnabod yn helpu ni. Mae angen i ni adnabod person. Gwybodaeth o berson yw e, a'r person yw Iesu Grist. Ond, dyw hwnna ar ben ei hunan ddim yn ddigon. So, mae angen gwybodaeth. Dyw ffydd ddim am Buddha neu Mohammed. Dyw ffydd ddim am Kylie Minogue. A fi ddim yn jocan. Neu beth yw enw hi? Taylor Swift. Okay? Mae ffydd yn gorfod bod mewn Iesu Grist. Gwybodaeth o Iesu Grist. Ond mae'r diafol yn gwybod pwy yw Iesu Grist. Mae'r Beibl yn gweud hynny. So dyw gwybodaeth ddim yn ddigon. Mae angen hefyd cydsynio. Beth yw cydsynio? Y gair Saesneg maen nhw'n defnyddio yw assent. Eto, bach yn technegol. Beth yw cydsynio? Wel, nid yn unig derbyn taw Crist yw pwy mae'n dweud yw e, ond hefyd derbyn ei fod yn Iesu, yn Iachawdwr, yn Meseia, yn Frenin, holl pethau hynny, i fi, ac i ti, i chi, i bob un ohono ni. Ond dyw hwn ar ben ei hunan ddim yn ddigon chwaith. Mae angen gwybod, mae angen cydsynio, ond wedyn mae angen ymddiried, trystio. A mae hyn eto bach fel priodas. Yn y diwedd o fewn priodas, mae rhaid i fi ymddiried yn y pen draw taw fy ngwraig yw pwy dwi'n dweud iddi hi, bod na ddim fel bywyd dwbl, bod hi ddim really'n secret agent KGB, enghraifft. Okay? Mae hwn yn bwysig. Mae angen ymddiried bod hi'n dweud pwy yw hi. Mae rhaid iddi hi ymddiried. Fy mod i yn mynd i fod yn gwbl ffyddon i hi, a fy mod i. Mae hwnna'n, a bod hynny'n wir, ymddiried. Mae rhaid cael hyder mwyn ymddiried. Yn yr un ffordd, mae angen ni gael hyder yng Nghrist.
hyder, ymddiried ynddo fe. Mae rhywbeth sy'n parhau. Gwybodaeth, cydsynio, ymddiried. A mae diwynydd o'r Iseldiroedd, boi o'r enw Herman Bavinck, yn rhoi'r peth yn dda mewn brawddeg, fi'n dyfynnu yn Saesneg. What counts is the reception of Christ. A personal acceptance, not of a doctrine, but of the person of Christ as he is presented to us in the gospel. Dyna yw ffydd. Derbyn person Crist, pwy yw e go iawn, yn bersonol i ni. Fel mae adnod 14 yn dweud, gwrando ar ei air, mae'n siarad, credu yn yr un a'i anfonodd. Dyna lle mae'r hyder, yr ymddiried yn dod. Ac mwyn gwrando, mae rhaid cydsynio. Felly, a falle bod yna rhywun yn gwrando ar-lein neu yn ystafell sydd yma ac eich chi yn gofyn cwestiynau mawr. Eich chi'n stryglo gyda bob math o bethau a chi just ddim yn gwybod yn y pen draw oes gyda ni yma ym Mhenywel neu os gyda Cristnogaeth unrhyw beth i chi. Ydy e'n berthnasol? Ydy e'n real? Falle eich bod chi wrth wrando yn meddwl, wel, mae rhywbeth, dwi'n gwybod bod rhywbeth. Fi'n gwybod fy mod i, bod y geiriau yma yn dweud y gwir pan o'n i'n sôn am marw, am marwolaeth. Fi'n gwybod deep down bod hwnna'n wir. Dwi'n gwybod tu fewn, dwi ddim yn siarad am y peth gyda fy ffrindiau neu yn y gwaith, ond dwi'n gwybod tu fewn, dwi'n farw. Dwi'n teimlo'r syched yna. Dwi'n teimlo fe. Wel, os yw hynny'n wir i chi, a falle yn y pellter ych chi'n clywed geiriau Iesu, gwrandwch ar y geiriau hynny. Hyd yn oed os maen nhw yn y pellter, gwrandwch ar y geiriau hynny. Mae'r geiriau yna yn galw arnoch chi. Credwch yn yr un sydd tu ôl i'r geiriau. Credwch yn yr un nath anfon Iesu. Achos mae bywyd Iesu, bywyd go iawn, nid marwolaeth, bywyd tragwyddol yw'r gair hir, ar gael i chi os ych chi yn y cwch yna. Ac os oes yna rhywun yn y cwch yna, peidiwch cadw fe i'ch hunan. Estynwch allan i rywun o fewn yr eglwys, i rywun hyd yn oed heddi, estynwch allan. Chi'n clywed rhywbeth reit yn y pellter falle, ond mae'r llais yna yn un go iawn. Felly, dyn ni wedi gweld yn fyr, ffydd yw allwedd bywyd. Y dechrau edrych ar y ffordd mae e'n allwedd. Be mae hynny'n golygu? Be mae'r gair ffydd yn golygu? Ond mae yna lot mwy i ddweud ac yn ail. Ffydd yw bywyd Iesu yno ni. Cwestiwn nawr. Ffydd y bywyd Iesu yno ni, ond fi'n dod o fe nôl ato ni sydd yma. Bon yma yn enwedig gan wybod bod yna bobl fan hyn sydd yn Gristnogion ac wedi bod am amser hir. Cwestiwn. Os gen ti sy'n gwrando, os gen ti fywyd yno ti dy hun? Falle mae hwnna'n swnio fel cwestiwn rhyfedd, ond os gen ti fywyd tu fewn i ti, a os byddwn ni'n gwthio chi ac yn esbonio yr holl bethau mae'r cwestiwn yna'n golygu, falle byddai rai o'ch chi'n dod nôl yn onest iawn ac yn dweud, well na, come on, I can barely hold it together. Bywyd ynddo fi fy hun, mae fy mywyd tu fewn, such as it is, fel jigsaw wedi chwalu. Does gyda fi ddim, I can barely hold it together. Se pobl o gwmpas nawr, ond yn gwybod beth sydd tu fewn. Bywyd ynddo fi fy hun. Mae fe fel pwll yn sychu yn yr haul. Neu falle bydde yna rhywun arall, os byddech chi'n onest iawn, yn dweud, wel, am gwestiwn dwl, dwi ti, Mr Carwyn Grave, dwi ti ddim yn gwybod gymaint o Superman, gymaint o Superwoman ydw i ofyn cwestiwn fel na. A gyda fi bywyd ynddo fi fy hun, dwi'n byw dan fendith. Oes, dwi'n rhoi bywyd i bawb yn ystafell o gwmpas fi. If you only saw me at work, neu beth bynnag yw e. Am gwestiwn dwl, mae gyda fi bywyd ynddo fi fy hun.
A falle bydd y rai ohonoch chi dal petai ni'n eistedd lawr ac yn siarad am y peth yn dweud, dwi ddim yn gwybod. Dwi ddim yn meddwl bod gyda fi bywyd yn fi fy hun. A'r gwir amdani, be bynnag dyn ni'n meddwl amdano ni ein hun, sut bynnag dyn ni'n tueddu teimlo, beth bynnag yw'r temtasiwn, naill ffordd neu'r llall, treiffeth fyna, teimlo archwal, teimlo yn rhy hyderus, hunan hyderus, teimlo just yn confused. Beth bynnag yw ein temtasiwn, ein tueddiadau, y reality yw i bob un ohono ni. Does gyda ni ddim bywyd sy'n dod o fewn i ni'n hun. I ni yn ddibynnol, fel plentyn bychan iawn, fel babi bach, sydd ddim hyn yn oed falle yn gallu gwenu eto, yn sicr ddim yn gallu ymateb mewn ffordd ystyrlon. Ac fel dyn ni'n barod wedi gweld, nid yn unig hynny, dyn ni ar ein ffordd i'r bedd, bob un ohono ni. A dyn ni wedi gweld yn barod ffydd yw'r allwedd i fywyd, ond beth yw'r bywyd yna? Ac o le mae'n dod, os dwi ddim yn dod, o tu fewn i ni. A wedyn, mae adnod 26 yn arwain ni ymlaen fan hyn. Adnod 26 yn dweud y geiriau yma. Oherwydd fel y mae gan y tad, arglwydd yw y tad. Oherwydd fel mae gan y tad fywyd ynddo ef ei hun, felly hefyd rhoddodd i'r mab gael bywyd ynddo ef ei hun. Mae gan y mab, Iesu, fywyd ynddo ef ei hun. Mae lot o inc wedi cael ei dasgu am y geiriau hyn, llyfrau cyfan, okay? Ond just yn eitha byr nawr, pam bod Iesu'n dweud hyn? Pam fod e'n bwysig i ni wybod be mae Iesu'n gweud fan hyn? Dau reswm. Mae Iesu'n gweud y peth yn gyntaf i wneud y pwynt taw dim ond Duw, dim ond yr arglwydd sydd gyda bywyd ynddo fe ei hun. Mae Iesu'n gweud wrth yr Iddewon yma, wrth y Phariseaid, ac wrtho ni, yn glir taw Duw ei hun yw e. Mae e'n neud y pwynt yna. Pwynt pwysig iawn, reality, holl bwysig. Dyw e ddim just yn broffwyd. Dyw Iesu ddim just yn ddyn da. Yn un peth, dyw dynion da ddim yn galw ei hun yn dduw. Os dyn nhw ddim yn dduw, bydde fe'n neud nhw'n mad, dim da. Dyw e ddim just yn rhyw enghraifft moesol i ni. Dyw y creuawdwr yn y cnawd, yn byw gyda ni. Dyna yw Iesu. Dyna pam fod pobl yn gallu dod ato fe, pan oedd e ar y ddaear, cyffwrdd ynddo fe, a cael gwellhad, gwirthio, achos taw Duw ei hun yw e. Iawn, dyna'r rheswm cyntaf, pam fod Iesu'n dweud hynny. Ond yn ail, ac yn fwy pwysig falle ni y bore yma, fel mae adnod 21 a 25 yn dweud, am fod Iesu yn fywyd, am fod gyda fe bywyd ynddo fe ei hun, mae e'n gallu rhoi bywyd i ni. Drychwch ar adnod 21, y geiriau yn glir iawn, mae'r mab ynte yn rhoi bywyd i'r sawl a fyn, i'r sawl sy'n moyn. Myn yw moyn. Mae'r mab ynte yn rhoi bywyd i'r sawl sydd moyn. Wedyn adnod 25. Wedi sôn am y meirw, a wedyn mae'n dweud adnod 25, mae'r rhai sy'n clywed yn cael bywyd. A mae Iesu'n mynd ymlaen i ddweud, be ni jyst i gweld, bod hyn oherwydd bod gan y mab fywyd ynddo ef ei hun fel y tad. Drychwch. Bywyd yw gwrthwyneb, the opposite, bywyd yw gwrthwyneb marwolaeth. Mae pob peth sy'n marw yn dirywio, yn digreidio. Yeah? Mae'n crebachu. Mae pethau sy'n marw yn mynd i ddrewi. Maen nhw'n diflannu yn y pen draw. Ond mae bywyd
yn gwbl wahanol. Mae bywyd yn tyfu, mae fe'n ffrydio, mae'n clecian, mae'n creu mwy ohono fe ei hun. Dyn ni'n gallu gweld hynny yn y gwanwyn o gwmpas ni, yr arglwydd math hynny fel arwydd i ni. Mae bywyd yn denu ni. Dyn ni'n cael ein denu fel pobl i ble mae bywyd. Ac mae gan Iesu fywyd ynddo ef ei hun. Bywyd yr arglwydd sydd wastad wedi bod ac wastad yn mynd i fod. Dyma un o'r rhesymau, niferus, ond dyma un o'r rhesymau pam nad oedd y bedd yn gallu dal Iesu. Achos bod bywyd ynddo fe ei hun. Doedd y bedd ddim yn gallu dal bywyd Iesu o'i fewn. Ac am fod gan Iesu fywyd ynddo fe ei hun, mae ei fywyd nid bywyd neb arall, mae ei fywyd yn gorlifo mas ohono fe. Mae fel, dyn ni fod i gael darlun, bach fel ffynon, neu bach fel, fel paddling pool yn yr ardd. Mae popeth yn sychu o gwmpas, mae'r pwll yn yr ardd, a dyn ni'n rhoi dŵr yn y pwll, a mae'r pwll yn llenwi ac yn llenwi ac yn llenwi ac yn llenwi gymaint, nes mae'r dŵr yn llifo allan ohono fe ei hun. Mae'r bywyd yn gorlifo, yn llifo allan, ac mae ar gael i ni. Adnod 21. Oherwydd, fel mae'r tad yn codi'r meirw, yn codi pobl sydd wedi marw, ac yn rhoi bywyd iddynt, felly hefyd y mae'r mab ynte yn rhoi bywyd i'r sawl a fyn, y sawl sy'n moyn. A chi sydd yn Gristnogion, ni sydd yn Gristnogion, mae hyn i chi, mae hyn i ni. Nid mae rhaid i ni gofio, mae yna demtasiwn ni anghofio hyn o ddydd i ddydd, o wythnos i wythnos, o flwyddyn i flwyddyn efallai. Mae rhaid i ni gofio, i wybod, i fyw yn y reality, nid wrtho chi mae eich bywyd yn dod. Nid wrtho chi wnaeth eich bywyd tragwyddol chi ddod yn y lle cyntaf, ac nid wrtho chi mae fe'n dod o ddydd i ddydd. Mae'n dod allan o Iesu Grist, dim ond fe. Mae'n dod o Iesu, wrth Iesu Grist. A mae hwnna hefyd yn golygu taw ei fywyd Pob peth sy'n wir am Iesu, dyna beth sy'n wir am fywyd Iesu. Pwy fath o berson yw Iesu? Nath Dduw dod yn y cnawd i ni gael nabod fel ni'n nabod pobl. Dwi ddim yn berson judgmental, cas, dwi ddim yn berson hyll gwrthwyneb i'r holl bethau hynny. Gallwn ni dreulio'r holl amser a mwy, jyst yn rhestru y pethau sy'n wir am personoliaeth, cymeriad Iesu, ei fywyd sydd yno ni sy'n Gristnogion. Halleluia am hynny. Halleluia am hynny. Achos ei fel arall, byddwn ni'n neud hyn mwy o gawlach o bethau na sy'n wir ta beth. Does dim amser i agor hynny ymhellach, ond cofiwch hyn. Ffydd yw bywyd Iesu yno ni. Mae yna bethau eraill yno ni, reit? Ni'n gwybod hynny. Ond ffydd yw bywyd Iesu yno ni. A dyn ni'n gweld hynny mor glir trwy'r Testament Newydd i gyd, a dyn ni'n aml iawn yn anghofio'r peth. Dy fi mwy o enghreifftiau na fi'n gallu mynd ar ôl, ond drychwch, Iesu ddim just yn gweud hyn fan hyn. Galatiaid 2:20, Paul yn sgrifennu yn dweud y geiriau hyn. Y rwyf wedi fy nghroeshoelio gyda Christ. Doedd e ddim yn llythrennol wedi bod ar groes, okay? Oedd Paul yn Gristion, ystyr hynny oedd bod e wedi ei groeshoelio gyda Christ. A mwyach, meddai Paul, nid my fi sy'n byw, ond Christ sy'n byw yno fi. Beth ni jyst i bod yn gweld. A'r bywyd yr wyf yn nawr yn ei fyw yn y cnawd, yr wyf yn ei byw drwy ffydd. Christ yn byw yno fi, rwyf yn ei byw drwy ffydd. Ffydd ym mab Duw. Yno fi, ffydd. Y ddau beth gyda'i gilydd. 2 Corinthiaid 13, adnod 5, Paul eto yn dweud, profwch eich hunain, mae'n siarad gyda Cristnogion, profwch eich hunain i weld a ydych yn y ffydd. Chwiliwch eich hunain, ond nid ydych yn sylweddoli bod Christ, Iesu Grist, yno chi. Os ydych chi yn y ffydd, mae Iesu Grist yno chi. Yn y ffydd, bywyd Christ, yno chi. Colosiad 1:27.
Dyma'r dirgelwch. Mae yn dirgelwch, okay? I get that, wrth bregethu'r peth. Dyma'r dirgelwch, meddai fe. Paul eto. Crist yno chi, gobaith y gogoniant. Crist yno ni sy'n rhoi gobaith gogoniant. A dyna dyn ni'n cloi gyda. Gryndwch. A falle bod hwn yn bwysig i rywun yma, bore yma. Oherwydd y ffydd, oherwydd popeth dyn ni jyst i gweld, oherwydd bywyd Iesu yno ni, a taw bywyd Iesu yw dim bywyd ni, mae gyda ni sicrwydd gobaith. Sicrwydd. Achos bod e'n dod wrth Crist. Ydych chi'n deall beth dwi'n trial ddweud yna? Oes, mae cyfnodau anodd yn dod. Ac os ydych chi'n ifanc a ydych chi ddim wedi profi cyfnod anodd iawn eto, fe ddaw. Ac os ydych chi wedi profio unwaith, ydych chi'n meddwl, that's it now, plain sailing from hyn on, does dim garanti o hynny, assumiwch, cymwch yn ganiataol y daw to. Mae cyfnodau anodd, mae heriau, ac mae teimladau o amheuaeth yn codi yno ni, fel Cristnogion. Iawn. Ond beth fi am i chi gofio, a cymryd o hyn, yw o dan y teimladau hynny o amheuaeth, dyn ni'n brwydro gyda nhw, a dylen ni frwydro gyda nhw, mewn gweddi a gydag eraill, o dan hynny, mae yna sicrwydd ffydd. Falle darlun, falle mae'n teimlo, neu bydd hi un dydd yn teimlo, fel sydd ti'n cwmpo. Fel sydd ti'n cwmpo trwy'r awyr, lawr. A mae angen i chi wybod, pan bydd hynny'n digwydd, dwi ddim yn bottomless pit. Mae yna waelod. A'r gwaelod yna, os ydych chi'n Gristion, yw sicrwydd ffydd, sydd ddim yn dod wrthoch chi, ond yn dod wrth Crist. Bywyd Crist. Dyw hwnna ddim yn cwmpo. Mae e yna. Mae e'n sicr. Dyna gobaith y gogoniant, gobaith sicr. Tensiwn. So, dyn ni wedi gweld, gobeithio, taw ffydd yw allwedd bywyd, o stafell marwolaeth i stafell bywyd. Ond beth yw y bywyd yna? Wel, dyn ni wedi gweld hefyd yn gryno, taw bywyd Iesu yno ni yw ffydd. Dwi ddim jyst yn rhywbeth sydd yn allwedd i agor drws. Dyn ni hefyd yn byw bywyd ffydd. Mae e'n parhau. A be mae hynny'n golygu yn wahanol i'r dydd cyntaf i dydd pam ydych chi wedi bod yn cerdded am 50 o flynyddoedd gyda Iesu. Ac wrth siarad am y pethau hyn, mewn mannau eraill yn y Beibl, mae Iesu ei hun yn defnyddio darlun y ffynon. Mae'n galw ei hunan yn ffynon yn diwe, o ddŵr bywiol. Mae'r bywyd yna yn llifo ohono fe yn rhad ac am ddim. Dwi ddim yn slot machine, mae jyst yn parhau i lifo, yn rhad ac am ddim, oherwydd pwy yw e, oherwydd beth yw e. Dŵr bywiol. Dŵr sy'n rhoi bywyd. Dŵr sy'n rhoi bywyd i planhigion, i bobl sy'n sychu lan, mewn sychder o gwmpas. Mae rhai ohonoch chi, efallai, dwi ddim yn gwybod, mae falle bod rhai ohonoch chi sydd angen blasu y dŵr yna am y tro cyntaf. Ac os yw hynny'n wir, derbyniwch y cynnig achos mae e yna. Mae'r dŵr yn llifo, mae'r ffynon yna, mae'r ffynon yn rhedeg. Ond mae yna rai eraill yma, efallai, sy'n sychedig. Dych chi wedi yfed o'r ffynon o'r blaen, ond mae'n rhy hir ers i chi wneud. Dych chi ddim yn yfed digon. Mae'r dŵr ar gael, a mae eisiau chi yfed, ac wedyn yfwch. Peidiwch caledu eich calonnau. Peidiwch aros i ffwrdd o'r ffynon, jyst achos bod chi wedi yfed unwaith. Mae eisiau barhau i yfed yn y sychder. Peidiwch aros i ffwrdd, peidiwch oedi. Mae'r wahoddiad yng Nghrist ei hun. Gadewch i ni weddio cyn canu i gloi.